Faminal abdil mujahadah, wa minallah al-hidayah. Maka dari hamba itu mujahadah, dan daripada Allah itu petunjuk. Wa minal abdi qar'ul bab, wa minallahi fathul bab. Dan daripada hamba mengetuk pintu, dan daripada Allah membuka pintu. Ha, tugas tanyoe mujahadah. Mujahadah tamong lam asbab untuk mendapatkan hati yang ikhlas. Hak Allah untuk neubi peutunyok. Nyan neupeutunyok, neupeutunyok. Tetapi, watée ka tatamong dalam nyan, ka menjadi sunnatullah, tatamong lam asbab, Allah neutakdir musabab. Tugaih hamba keutuk pintu. Keutok ju aju, mujahadah ju aju. Bék preh nyoe ka hék ku mujahadah nyoe. Padum uroe ka tamujahadah, item ikhlas, dan geusét. Oh, bék beudang. Pokok jih nyoe gohlom buka pintu, keutok sabe-sabe. Nyoe sabe-sabe takeutok, lom buka keudroe jih. Bék piôh-piôh keutok, tuk, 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 sabe-sabe. Hai, kuat buka, meuntri gila lah. Tuk, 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 tuk lah. Ha, na jangku. Tuk, tuk, ju aju lah. Dudoe sampai mubah pikiran. Ha, tadi ngekah. Kayu lah, eh. Ju aju. Nyang meunan cit ni. Wallahu la yudai'u ajral muhsinin. Dan Allah tidak menyia-nyiakan pahala orang yang berbuat baik. Nyan janji-janji Allah lam Quran menjadi pedomai tanyoe. Allah ka neupeugah lam Quran, "Hai, hana lôn ubah naseb kah meunyoe hana kawoe robah keupribadian, ka robah sikap ngon perilaku. Ingin lôn robah naseb, robah sikap dan perilaku. Pat keusalahan-keusalahan, robah ilée." Ha, oleh nyan Allah na meujanji lom, meunyoe ka tatamong dalam berbuat baik, Allah hana sia-siakan. Bék tapike nyoe peue, watée ka tapeubuet geuh peue, bi lé Allah, hana peue ragu-ragu, Allah na janji. Beutôi-beutôi ihsan, beutôi-beutôi talakukan keubaikan nyan. Ha, Allah hana tuwoe, Allah hana teusöm bak Allah peue nyang tanyoe peubuet. Yakini mantong peue nyang neupeugah lé Allah lam Al-Quran. Berbuatlah baik, akibatnya akan baik. Meupakiban teuma peue, mungken ilée. Bék that tapike lé geutanyoe ka geupeugah lé Allah ka lagée nyan laju. Pokok jih Allah ka geupeugah, muhsinin nyan akan hana sia-sia. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Rahmat Allah selalu dekat. Baik. Lakukan kebaikan, berarti berada di sekeliling rahmat Allah. Tinggal menunggu waktu kapan.